Songon i ma di hamu raja ni amangborunami, Raja Sihotang. Raja ni amangboru, nangkin tangkas do dipasahat hamu tu hami tudutudu ni sipanganon na marsaudara. Didok natuatua, andorang so niseat raut asa parjolo ma niseat hata. Beha amangboru, na marpanangkasi ma hami. Tarsongon dia partoru ni tudutudu sipanganon na pinasahatmuna i tu hami? Sidok boti ma hami, raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu hulahulanami, Raja Sihombing Lumban Toruan, na manangkasi ma antong raja i taringot tudu sipanganon pasahat hami tu hamu rajanami. Nangkin nunga tangkas pasahat hami tu hamu rajanami. Raja i ma na mangaturhon. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami, Raja Sihotang. Raja ni amangboru, tangkas ulaonta on di hutamu do amangboru. Hamu do amangboru na mamboto di dia daburmuna, di dia inganan ni sangkalan dohot parangmuna. Hamu ma na mangaturhon amangboru. Partingkian on pasahat hami tu hamu raja ni amangboru, mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu hulahulanami, Raja Sihombing Lumban Toruan. Molo dos rohanta rajanami, na masa di hutanami, tarsongon on ma partordingna rajanami. Molo upa suhut i na marhodong i, tangkas ma i pasahatonnami tu raja i songon ulak ni tandok ni raja i. Molo osang i rajanami, di hami ma i rajanami, asa adong pasahatonnami tu hulahulanami. Na asingna i rajanami, sibagi dua ma hita rajanami. Boha rajanami, nunga uli di roha ni raja i? Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami. Nunga uli rohanami raja ni amangboru, ulahon hamu ma. Gabe rajanami, di hita na mardongan tubu, Raja Sihotang, na songon i di hamu borunami, asa tuson ma hita, asa udupi hamu hami na mangaturhon tudutudu sipanganon on.